terakhir ini gugu. Oh, gugup. Anjing ini umurnya sudah berapa tahun ya, Bu? Ini sudah 2 tahun. Sudah 2 tahun. Dan sendiri betina atau jantan? Ini jantan. Jantan ya. Baik, untuk gugup sendiri ada keluhan apa ya, Bu? Ini dok, akhir-akhir ini gugup ini batuk-batuk terus. Batuknya sendiri apakah ada darahnya itu keluar atau ada dahamnya atau batuk kering? Kalau untuk darahnya tidak ada, cuman batuk kering. Batuk kering ya. Sudah berapa lama ya, Bu, gugup batuk kering? Kira-kira mungkin sekitar sudah 3 hari dok. 3 harian ya. Kemudian gejala lain seperti bersin atau hidung berair ada? Ya bersin sering, ini juga sering keluar. Untuk nafsu makan dan minum bagaimana? Ini dokter akhir-akhir ini susah makan. Susah makan ya. Lalu di rumah apakah ada anjing lain atau mungkin gugup sendiri? Ya saya pelihara anjing Ya. Kalau di rumah anjing itu biasanya di kandang kah atau dilepas? Iya saya kandangkan, nggak pernah saya tahu dia Kandang. Kemudian seberapa sering ya Bu kandangnya dibersihkan? saya kurang tahu karena saya jarang di rumah dokter, jadi saya serahkan ke pembantu saya. Kemudian untuk anjing guguk sudah lengkapkah vaksinasinya atau masih belum? Ini anjingnya saya dikasih ke tangga saya, jadi untuk riwayat vaksinnya saya kurang tahu. Terima kasih banyak ya Bu. Mungkin untuk keluhannya saya tampung terlebih dahulu. Untuk selanjutnya